¿Qué tal amigos? Por aquí les muestro cómo cambiar de manera correcta el filtro de agua de su refrigeradora. Vamos a desbloquear el panel que está acá con el botón que está completamente en la parte de abajo hasta que el botón desaparece. Luego vamos a hundir y a dejar presionado el botón de Ice Maker para que se reinicie el filtro y la computadora cuente los 6 meses de uso. Entonces en la parte de abajo está el filtro, lo vamos a agarrar y lo vamos a girar una vuelta completa en sentido contrario a las agujas del reloj y ya lo podríamos sacar. Entonces, una vez listo eso, pues ya podemos, de la misma forma, vamos a poner el nuevo repuesto, el filtro nuevo, y él va a encajar de forma perfecta, no hay que hacerle mucha fuerza, solamente el giro correcto hacia la derecha otra vez, hasta que quede en posición vertical. Entonces ya ahí ya tenemos la computadora completamente reseteada, yo lo hago de primero para que no se me olvide, y vamos a darle una jarra como esta que está por acá, y le vamos a sacar 3 litros, va a ser lo primero que va a salir es aire. Así que después de esos 3 litros que lo boten, ya pueden tomar el agua. Esto ha sido todo por este video. Hasta la próxima.